Ikenyurure ubone ubwambure bwa nyoboko bukwe. Hewe, ngo ngwike, hewe, ntububagurire umwana, ntubyurire igisigo, hewe, ntubyurire igisigo, ni ukuri kwa Mungu, hewe. Gumya. Ewe Mukama, nyir'ikigongwe, ukuri kwa Mungu biracafuza none aha. Fatisha. Nimba hakiniye abasaya. Hewe. Ikiduteza. None ahagayemwe. Ca ngaho uje kwa nyoko, ca ngaha ko wanga, ca ngaho uje kwa nyoko, ca ngaho kwa nyoko wawe. Je, ntusubire kunkurikira, nguwo nyoko wangaho. Urazi ibintu wigira umena umena umena, jewe ndi umuntu w'umugabo kuza urahenda jewe. Ivyo ni ibiki? Baza umukobwa wawe. Hewe, oya, igira ngaha. None ga mwana wanje, ibi ni ibiki? None uyu mwanya mugize mariage murasambura? Mabukwe, uratwe narabwigera ndaguhangara, reka nkore n'amararo mbere neza, jewe ndi umusare. Aho urayakuye? Reka ndayakura Aho umbere neza. urayakuye? Sinabwigera ndaguhangara, urera nabi ugatuka n'abakwe. Uje kuntukira iwanje rero? Si ukugutuka mbwa umukobwa wawe ntasubira kunkurikira. Gashima wowe utagira indero niyo kurahura yo, ni ukuri kwa Mungu. Hewe, uje kuntukira iwanje? Oya, je narababaye. Uje kuntukira iwanje wewe? Hinge hinge ndazikeneye. Ahubwo urazi siga nguyo dumana na nyoko wawe, ntunkurikire. Ndiko ndakubwira ume. Kumusunura igihe mwebwe kuba patiri kutasunura, hewe, kuba patiri kutasunura matane matanaku. Yarambeshe. Yakubeshe? Niyo mpamvu nashaka kwasubira kunkurikira. Yakubeshe iki? Igihe cyose mugoferana. Ndakuma. Hewe, ntububagurire umwana, ntubyurire igisigo, hewe, ntubyurire igisigo, ni ukuri kwa Mungu, hewe. Gumya. Twaramubyaranye. Nawe. Twaramubyaranye. Nawe rero gumya. Umviriza rero, hewe, hirya rero nibambure mukamenya n'ikigongwe wari bwambone. Je nasubira inyuma. Jewe ngira ndakwereke, jewe umuhanzi akazisha ndakutwegure. Ugomba ngo bica ndi umukwe. Ngo ngwiki? Umukwe? Eh. Umukwe? Eh. Hinga ndazikenyurure ubone ubwambure bwa nyoboko bukwe. Hewe, ngo ngwiki? Mabukwe. Aho urakomeye wewe. Sinshaka gushira isoni, murambabarira, mugabo uyu mukobwa wawe, reka ndabivuge wumva, nari nabitinye kuva kare. Aho. Jewe yarambeshe. Aho. Tugikundana turabwizanya ukuri, nabaza ati: "Mukobwa," ati: "Wewe uri sugi." Iki? Ndabivuga, reka kunzi ivya. Ngo ngwiki? Ambwira ko ari sugi, tugeze muhira ndagira wamengana urutoki nkojeje mu kirere. Aho wowe urakomeye wa kirogorogowe, aho wowe urakomeye ubu kuko ubivugana na nyoko bukwe, hewe. None kuza kumbesha ngo ni sugi nkasanga siyo, ivyo hari ikibazo kirimo? Ingo tuvugane, ingo, ingo. Ewe mukobwa we, uzomaramaza, hewe, ngo wamubariye ngwiki? None nari kubigenza kuko None uriyo, wariyo, uri kiguhugu, nube waramubwira wa kigobogobo we yuko mu muryango iwanyu mworoshe, guhera kuri nyoko mworoshe. Urakomeye we. Noneho tugeze ubimbwira turabimbwira. Nawe ugira ubwenge bwo kwiyongeza numa ntabyumva, ntabyumva. Genda genda, imumanganye, umviriza erega, naho biri uko uregera ukabohoteza. Mva impande. Kuko nabikubwiye, mu muryango iwacu turoroshe twebwe. Magize. Nyakugira Imana, nyakugira Imana, ndapfukama, mbabarira. Hewe, mbabarira no kuri kwa Mungu. Nimba yarakubariye gutyo, sinzi iyo mwahuriye, kandi urabizi. Hewe, ni ukuri, mu Kirundi baravuga ngo umufutu w'umubyeyi ucumura wicaye. Erega ntabyo nomenya, mwana wanje. Navyo womenya gute? Ntase wamuretse? None reka, none ndazi iyo atambatambira, iyo mwahuriye ndahazi. Ah. Reka rero utukwe n'abakwe. Jewe ico nkeneye nakubwiye hakiri kare. Navuga ati impamvu ndamuzanye nuko nasanze atari suki. Rero gumana umukobwa wawe, jewe nitahire. Umviriza. He. None jewe mama Sugi. Ndakubaza. Hewe, umviriza basi, ndakubarira emukwe wanje. Erega abakobwa b'iwanje, iyo bagiye kubaka, ubusugi bwabo nibyo ndabusigarana. None si ni mama Sugi? Ngo mwiki? Umva iryo bara, ngo mwiki? Erega genda umujanye, genda umujanye, nta Sawa, ntacyo mabukwe, ndekura banza, ndekura. Ubwiye ati iyo bagiye ubusugi bwabo ni ubusigarana. None hari icyo tumva iyo. Ehe, rero mabukwe, shaka ume ubwo busugi bw'uyu kugira ngo ndabwumve neza ko ari we, hama ibisigaye umenye ubwo bw'abo bandi bakobwa. Umviriza wa mukwe wanje, ntundendereze. Aha n'ababanyi baratwumva cyo. Bashake batwumve, bashake batwumve. Nugende nabo mutaransifera. Kuri rimikaje. Siga nimero yawe. Mabukwe, reka ndakwizere, ngira ngo ni iterambere ryaje. Jya nabibonye. Ukaba utabusize kuri rimikaje. Arabuguha. Arabondongeye. Genda ebembereza. Jewe ndamujanye, mugabo shike muhira bwashitse. Oya, arabuguha, ni ukuri kw'Imana. Basha hewe. Ubwire rero mama wawe ati Imana ikurinde imikoshi. Iyo. Mama, Imana ikurinde imikoshi. Aya. Aho namwe barende yemwe. Urungike. Ego sha, mugabo nawe uraburemarema none, cyangwa ushireko supaguru. Iyo ewe mukama w'ikigongo, bana b'iyi myaka, hewe babyeyi, muri nanate kukuza indero yabo no kuri kwa Mungu, naye ahandi turaguye mu bana. Hewe, ndiko ndambara isutiye, hewe. Nasugi. Erega biragoye. We ndumva wabize byinshi, imana kenshi n'umugore wanje nononereka. Yo nawe nyakugira Imana, aho rero yaga none urafise kabiri. Reka ndabivugira abantu batubyumva. Aho. Amasugi. Aho. Hari akajambo bita ngo Ego. ngo abamama bagezweho. Ego. None wombere umumama ayafise. Amagi. Umumama yafise. Amagi. Bamwita umumama w'umuntuzeya nicumwumva nyene. Erega wa cana warononekaye, ibyo biri mu mutwe. Hewe. Ego. Twaragendesheje aho mu biki, ibyo ni ibyo wiyumvira.